Ju thakpagi hainabi thadokke harabadi khudakta tokkadabani sang hanthana thakpana kanaba phangloi kanagumbana juda laisuba mioi amana hainabi si thadongna honabada nomagi sang khara hantharaga tokpa budi khudakta khangtok tokna mai pakpi sang wangi haini study amadagi khangle Sweden gi University of Gothenburg ta associated professor oina leiba Christina Bergerlandna lusingladuna sathakiba study gi report na haiki yu thakpai hainabi thadokke harabadi nomagi sang khara hantabagi mahutta khudakta khangtok tokadawani yu thakpagi mong matau mi amaga atopa amaga manade kanagumba kharana akangna sangna control tawraga thai amaromda atopa mioi kharana control ngamdaba mongda thakpa haukrabari pangthakda thakchili hiram asigi matangda Washington State University gi Neuroscience Department Assistant Professor oiba David Rosina lusingduna sapchaba maram khangdongna study satharami Neuroscience Journal da phonglakhiba study gi report ta researchers sing haiki yuna brain gi circuit and neurons sing namthaba maramna anxiety gi chang hanthali alcohol na tholakpa motor impairing effect ta sensitive oiba mioi singdi yu ka henna thakte amaromda sensitive oidaba mioi singdi yu ka henna thakchili study gi report asida yumpham oiraga ka henna yu thangningsdanabagi anauba layeng makhalama puthokpa ngamlaba yai haina assistant professor David Rosina phongdokke amaromda atop study amagi report haiki madudi kanaguma mioi amana yu ka henna thakpa natraga thaktaba haibasi mi aduna leiruriba mafam amsung mahaka loinariba mioi sing makha poli Britain Laiba Cardio University ki Professor Simon Murna haiki loinariba maru mapang natraga akoibada lairiba miyosina henjinba mawongda yu thakpo urabadi auba mi adusu yu thakpo oragadi henjina thangningma wakal lai study adugi saruk amo oina researcher singna sangchata masai chai 13 suraba miyoi lising ma chanipan homphunithoi gi breed alcohol concentration BAC only englami BAC haibasi yu thakpa miyoi amagi ningsa soda alcohol gi sang kayamni yawbagi haibadu yengbagi thongbuni matosmna tongan tongan mafamdagi miyoi lising ma chanipa homphunithoi gi BAC only yengbada breed milliliter samada alcohol microgram 35 hena yawambasu thengnarabasu miyoi sing adu masa masana di yu ka hena thagi hena logjade akoi beda min uba mafamda yu ka hena thakpa miyoi sing kaya leiba maramna hariba miyoi sing adu masana yu yamna thagi hena logjadabani study report asi British Medical Council ki Journal Public Health da phonglaki amarom the British Journal of Sports Medicine da phonglaki study ki report amar haikre maduri sang naina khongna satpa natraga cycle thawbugumba haksang leng otpagi thabak tawmiyo dadi yu thaklabsu kaina sohande Australia gi University of Sydney da associate professor oiba Emmanuel Stamata Kisna luchingno sathagi study ki report na haiki yu thaklabsu ayama matamda haksang leng otpagi thabak tawrabadi cancer na ta atopa maramna sihanba yabagi risk name lay haksang leng otpagi thawongna hiram kaya kana pibi khudam phanglei ayama matamda phamjinno lairabadi ju kaina thaktrabasu cancer na ta atopa maramamna sihanba yabagi risk wangna lay hairi British Journal of Sports Medicine da phonglakiba report aduna haiki yarimkai yu thakpa henabi thadokadawni adum oinamak tangai phadaba marakta thakpa tarabsu haksang chajin tawrabadi yu na sonbai sang hantai amamda Chess Journal da phonglakiba study amagi report haiki maduri yu ka hena thakpana lungs da yawba nitric oxide ki chang hantanba maramna ningsa so honbada khudongchadam mayung hali United States laiba Loyola University Chicago State School of Medicine gi Assistant Professor Majid Afsar na haiki alcohol na lungs ta yawa nitric oxide ki khal kahelli aduna maram waraga saning tana ningsa so honma ngamhande nitric oxide haibasi akchang da ningsa so honmada putorakpa manam chendaba gas amani US की Center for Disease Control and Prevention na National Health and Examination Survey gi saruk amoina kumja lising ani tayatagi kumja lising ani trying to power mioi lising trying to ga yankhai mapan da chathagi study am da kaina yu thakpana ningsa so hon da khudong cha da mayung nali haiba khanglakibane nupina nomada ju glass amadi hena thakpa aduga nupa gi nomada ju glass ani digi hena thakpa tabdi kaina yu thakpa kawi hairi